Good morning. Pagirumdum sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pagpicture o pagtext kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantinirunta tabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos para sa Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dahil kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil minasabutan asin nautob an sa imong kabutan, na tamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga saranggibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto nama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, iyo pang ikaduang Domingo kan Adbiento. Isabay taman sa misang ini, ang mga pasasalamat, dulot ni Sara Imperial, Salinil and Medalya family, Minda, Pinida and family, Jima Nakama and family, Mr. and Mrs. June Abiliano and family, Leo and Cynthia Ramos, Rosa Tangli, Jefferson Ryan Lee, Mr. and Mrs. Joseph Alos and family, and Mr. and Mrs. Chutimo Lubiano Jr. and family, and for passing the pharmacist licensure board examination, dulot ni Jerry Lozano Apoli. Siringman sa mga espesyal na intention, dulot ni Farah Isabel, for good spiritual, physical, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, for my family, friends, and own healing, dulot ni Jeannie, to pass the exam of Dennis Disuna, for PT board exam, dulot ni Celestina Magdamit, for guidance and safety of Aswero Magdamit III, for National Ultramarathon, dulot ni Celestina Magdamit, for safe travel of my family, dulot ni Jerry Lozano Apoli, Siringman, special na intention, dulot ni Rosa Tangli, Joaquin Lee, and Jefferson Ryan Lee. Sa mga minasunod na mga kalag, All Souls, dulot ni Tita Imperial, sa kalag ni Eduardo, dulot ni Mendoza family, Froilan and Erwin Balbino, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, sa mga minasunod na kalag, sa kalag ni Juan, Gloria, Pilar, Sylvia, Antonio, Ruben, Hihino, Andro Juanito, Miriam, and Roland Bendon, dulot kan Asupardo Cantara and family, Cantara family. Siringman sa kalag ni Helen, dulot ni Renato Esquilia, Onopre, dulot kan Siapno family, Teresita and Danis, dulot ni Jaime Moratalia and family, Manuel Loes, dulot ni Rason family, Romulo, dulot kan Kolar family, Amado, Basilisa, and All Souls, dulot ni Jose B. Esquivel, Susana, dulot ni Jose B. Esquivel, Danilo, Lilia, Gaudencio, and Rihino, dulot ni Leo and Cynthia Ramos, Rosalio and Alejandra, dulot kan Sibiliano family, Linda, dulot ni Ima Chan, Luel, dulot ni Edna Springael family, Carmen, dulot kan Apon family, and for all the souls of praised in purgatory, offered by Baramida family. Mga tugang, ngunyan ang ikaduang Domingo kan Adviento. Pinapagirumdum kita kan mga babasahon na ang Diyos, mapadarakan para tubos, tanganing magtaunin katuninungan, asin kaugmahan sa kinaban. Makanuod lugod kitang magbukas kan sa tuyang mga puso, tanganing madangog niyato ang mga tataramon kan kagurangnan, asin makaandam kita sa pagsabat sa iya. Matindog na po ang gabos, asin mag-awit sa awit sa pagbuwan.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, sabayan po nindo ako na magpasalamat sa mahal na Diyos, ngunya na aldaw, iyo po ang ikatulong anibersaryo ko bilang padi. Ngunya na Domingo, mantang iniilawan ta ang ikaduwang kandila kan korona nin Adbiento, itinatao sa tuya si San Juan Bautista na nag-aapod sa satuya na magsulsul. Ining pagsulsul, ining pagbirik sa kasalan, iyo ang pagpreparar kan dalan kan kagurangnan. Punan ta ang selebrasyon sa pagsulsul. Sarabay kita, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen.
mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin maheherakon, an mga naghihidali sa pagsabat sa imong aki, da ilugod maulang nin anuman na mga kinabanon nagibo, alagad an pakasabot nin langit nun nakadunungan, maghimo sa mo na maging katuod niya. Siya na nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. An inot na babasahon nagtataram sa to, manungod sa panuga kan Diyos, hali sa kapag-arakian ni Hesi. Madatong ang sarong hadi na masuripot, asin panunin katuninungan. Ang hading ini, iyos si Jesus, na magtataunin pagkasararo, asin pagkamuot sa katawuhan. Hinanyugon niya to ang inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. May maluwas na sarong supang sa pungo ni Hese. Asin sarong sanga an matalubo hali sa iyang mga gamot. An espiritu ning kagurangnan mauntok sa iya. An espiritu ning kadunungan sa kapakasabot, an espiritu nin hatol saka kusog, an espiritu nin pakaaram, asinan sa iyang kaugmahan. Dai siya maghuhukom, susog sa nahihiling o nadadangog niya, kundi sa katanosan, huhukuman niya ang duka, asin hahatulan niya ang mga mahuyo kan kinaban na mayo nin pinapalain. Sa iyang pagbuot, ang mga tao papadusahan, asin ang mga maraot magagadan. Paghahadean niya ang sa iyang banwaan na may katanosan saka kaimbudan. Ang lobo, magierok sa kaibahan kang kordero. Ang ugbon kang kanding, mahigda kaiba ang leopardo. Ang mga ugbon kan baka sa kaliyon mag-iibahan. Asin sarong sadit na aki ang mag-aataman sa inda. Ang baka saka ang uso sabay na magkakakan. Asin ang sa indang mga ugbon magkataed na maghihigda. Siring sa toro, ang leon makakanin dagami. Ang sadit na aki, dai maaano, maski siya magkawat, harani sa lungib, kan makamandag na halas. Mayunin anuman na maraot na mangyayari sa sainda sa Sion, sa banal na bulod ni Diyos. Hulitaan kinaban, magiging pano kan pakaaram nin kagurangnan, siring na ang kadagatan, pano nin katubigan. Sa aldaw na iyan, ang gamot ni Hese, matindog bilang sarong tanda para sa mga banwaan. Hahanapon siya nin mga nasyon, asin magiging mamuraway ang sa iyang eerokan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin ang magdagyang katuninungan sagkod sulnop na ang bulan. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin ang madagyang katuninungan, sagkod sulnop na ang bulan. O Diyos, itao mo sa hade ang sa imong hustisya,
Itao mo sa iya an sa imong katanosan. Hukuman niya lugod sa katanosan an sa imong banwaan, asin anustisya an sa imong mga duka. Mamumurak sa iyang mga aldaw an kasuriputan, asin an madagyang katuninungan, sagkod sulnop na an bulan. Magburak lugod ang katanosan sa iyang kapanahonan, asin magsupay lugod ang katuninungan, sagkod na nagliliwanag ang bulan. Maghadi lugod siya poon sa dagat, sagkod sa dagat, poon sa Euphrates, sagkod sa mga puro kan daga. Mamumurak sa iyang mga aldaw an kasuriputan, asin an madagyang katuninungan, sagkod sulnop na an bulan. Hulita, iliniligtas niya ang duka na nag-aagrangay sa iya, ang nangangaipo asin na mayo nin minatabang. Nahihira kanya an maluya asinan duka. Sa iyang iliniligtas, an buhay kan mga nangangaipo. Mamumurak sa iyang mga aldaw an kasuriputan, asin an madagyang katuninungan, sagkod sulnop na an bulan. An sa iyang ngaran magdadanay lugod sagkod lamang, an sa iyang kabantugan magpadagos siring sa aldaw. An mga tao, bendisyonan lugod huli sa iya, apudon lugod siyang paladan kan mga nasyon. Mamumurak sa iyang mga aldaw an kasuriputan, asin an madagyang katuninungan, sagkod sulnop na an bulan. Sa ikaduang babasahon, pinapagirundom kita ni San Pablo na magkaigwa kita nin paglaom. Sinasadul niya kita na mabuhay sa katuninungan, asin akoon ang lambang saro, siring kan ginibo ni Jesus. Sa paagi kaini, sarabay kitang makapag-umaw, asin makapagmuraway sa kagurangnan. Hinanyugon niya to ang ikaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, an gabos na mga nasa kasuratan, isinurat nganing tukdoan kitang magkaigwanin paglaom sa paaginin pagkatagal sa kakarangahan na itinatao sa to kan mga kasuratan. Papangyarihon man lugod nin Diyos na iyo ang nagtatao nin pagkatagal asin karangahan na mamuhay kamong nagkakauruyon sa pagsunod kan paarog ni Kristo Jesus, tanganing kamugabos sa rabay na mag-umaw sa Diyos, asin Ama ni Hesu Kristo na sa tong kagurangnan. Siring na kamo inakaw ni Kristo, siring man ang gibuhon nindo sa lambang saro sa kamurawayan ni Diyos. Hulita sinasabihan ko kamo na si Kristo naging sarong surugoon kan mga Hudiyo, tanganing ipahiling na maimbod ang Diyos sa pag-utob, kan panugang itinao niya sa mga ginikada ninda, asing tanganing umawon man kan mga pagano, ang Diyos huli kan sa iyang pagkamaherakon. Siring sa nasusurat, kaya o umawon ta ka sa tahaw kan mga pagano, mag-awit kamo, mag-awit ako sa imo, nin mga kaumawan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindo po ang gabos sa pagrukyaw kad banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Kan panahon na idto, nag-abot si Juan Bautista. Asin nagpuon paghulit duman sa kalantadan nin Judea. Ang sabi niya, magbakli na kamo, huli tauya na ang kahadean nin langit. Si Juan, ang sinabi ni Propeta Isaías, kan ini magtaram, igwang nagkukurahaw sa kalantadan, ang dama ang dalan para sa kagurangnan, tanuson ang mga dalan na sa iyang lalakawan. Ang gubing ni Juan, gibo sa mga buhok nin kamelyo, may hagkos na anit. Ang kakanon niya, duron asin dugos. Nagduruman sa iya ang mga taga-Jerusalem, mga taga-Judea, sagkud ang mga nagierok sa mag-ibong kansalog nin Jordan. Itinuga nindaan sa indang mga kasalan, dangan binunyagan sinda ni Juan duman sa salog nin Jordan. Kan mahiling ni Juan na dakol na Fariseo asin Saduceo ang nag-abot tanganing magpabunyag man, sinabihan niya sinda, mga rimuranon, sisay ang nagsabi sa indo na makakadulag kamo sa maabot na padusa nin Diyos? Ipahiling nindo sa gibo na kamo nagbakli na. Day kamo maghuna na makakaligtas kamo sa padusa, huli ta ama nindo si Abraham. Sinasabihan ko kamo na sa mga gapong ini, ang Diyos makakagibo nin mga aki para ki Abraham. Dawa ngunyan, andam na an patok sa pagputol kan gamot kan mga kahoy. An lambang kahoy na daing nagtataon nin marhay na bunga, papaludon saka isusugba sa kalayo. Binubunyagan ko kamo sa tubig sa pagpahiling na kamo nagbakli na. Alagadan maabot, sunod sako, mabunyag sa indo sa espiritu asin sa kalayo. Mas mapangyari siya kisa sako. Asin dai ako maninigong magbitbit kan sa iyang sandalyas. May daras siyang saligsigan, nganing saligsigon ang gabus na inani. An paroy, titipunon niya sa iyang harong-harong, alagad an ata, susuluon niya sa kalayong dainasisigbo. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan, pag-umaw sa imo, Kristo. Saro sa mga dipisil na parte po, kan buhay, kan sarong padi, iyo ang pagpapakumpisal. Dipisilon pong magpakumpisal. Siguro po sa kadakulan kan mga assignment sa bilog na aldaw, pag sinabihan ng pading, Father, igwa pong makumpisal, pwede pong magkumpisal. I'd be transparent with you, and I guess my brother priests would agree, na igwang pagmati permina, kumpisal na naman. Magabat pong magpakumpisal. Bako dahil habo kan padi na ihiras ang pagpapatawad hali sa mahal na Diyos, bako man padi ang mapatawad, aagihan man sana kan kapatawadan. It is the Lord who forgives. Magabat, dahil magabat po ang eksperyensa nin pagbakli, nin pagsulsul. Sa Tagalog, inaapod ta pagsisisi. Sa English, repentance. Pero bako lang, kasabay na po dyan ang gabat kan pagbasol, kasabay na dyan ang pagiging onesto kan mga tao, pribilehiyong maray para sa sarong padi na madangog, na nagpapakatotoo, nagbubukas ang tao kan sa indang kaluyahan sa kapakumbabaan. Pero mantang dipisil po ini para sa indo na nagkukumpisal o para sa kuya man, pag ako nagkukumpisal, dipisil po ini para sa sarong padi. Kaya siguro,
para sa kadakol sa tuya o kung sa iba lang, naka-experience na po siguro kita na i-refuse nin padi. Sinabihan kan padi, bako nangunang onyan, Domingo onyan, pwedeng sa ibang aldaw ka mo magkumpisal. O siguro igwa po sa indong naka-experience ang nadagitan sa kumpisal o nakurahawan sa kumpisal. Sa ngaran po, kan gabus na pading, naging siring kaiyan sa indo, ako na pong mahagad nin tawad. Napapagalman po ang padi, nauubusan man nin pasensya. Asin dahil kan kapagalan pong ini, bako nalugod nagiging instrumento kan pagkahirak kan mahal na Diyos. Pakipamibi po ang mga padi. Bilang sarong aking padi, nanunodan ko po na ang sakramento nin pagkumpisal, dipisil sa nagkukumpisal, asin sa kinukumpisalan. Dahil sa lambang pagkumpisal, pinag-uulayan ta po ang satong mga kaluyahan. Asin man tang sinasabi po kan nagkukumpisal ang kaluyahan niya, naiisip man kan padi ang sadiri niyang kaluyahan. Mas malinaw po ini sa sakuya ngunyan, mantang naglalaog ako sa ika-4 na taon kan sakuyang pagkapadi, ngunyan na taon iyuan, ikatulong anibersaryo. Asin dahil dipisil po ini, iyo po siguro ang rason kung ngata sa ikaduwang semana kan Adbyento, ini ang pinaguhurup-hurupan ta, repentance, pagbakli, pagbirik hali sa mga kasalan. The Greeks have a word for this. The original word for repentance is metanoia. Metanoia means to change direction. Kaya pag sinabi pong pagbakli, pagsulsul, pagsisisi, repentance, gabus po iyan, metanoia, and its literal translation in Greek is magbirik, to turn, to change direction. Kaparehas po kung naglalakaw kita o kung nagdadrive, if we are going to one direction, dangan nagbirik ka, an apud po duman, metanoia, to change. Asin sa laog po kan sa tuyang katolikong pagtubod, igwa kitang konkretong paagi nin paggibong kaini. Mayong iba kundi ang sakramento nin pakipag-ulian, ang kumpisal. My dear friends, this Advent season, may I invite you to please come home to reconciliation, come home to confession. Totoo, dipisil po ini para sa satuya gabos, pero magayon po ang bawat kumpisal. Dahil sa pagkumpisal, garo po kita naglilinig nin kalag, naglilinig nin harong, binubuksan ang mga pintuan sa bintana, tanganing makalaog ang liwanag kan grasya kan Diyos. Ini po ang sinasabi ni San Juan Bautista sa Ebanghelyo ngunyan, na iandam andalan kan kagurangnan. We prepare the way of the Lord by clearing His path. Bakong pag-igwa pong maabot na importanteng bisita, anong inot tang ginigibo? Naglilinig. Linilinigan ang harong, ninpulido. Linuluwas ang pinakamagagayon na mga gamit. Pinapakarhay ang mga raot. Tangani na pag-abot kan bisita, mayong makakaulang sa kaugmahan kan pagdatong kan bisita. Ini po ang buot sabihon ni San Juan Bautista ngunya na aldaw. Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Magbirik, dahil madatong na ang kagurangnan. Kaya, magayon pong haputon ang sadiri ngunya na ikaduwang Domingo kan Adbyento. Ano daw po ang nakakaulang kan pagdatong kan kagurangnan sa satuyang puso? Sa satong mga pamilya, halimbawa, igwa po bang mga daipagkasinarabutan na tinugutan tang magdanay nin halawig na panahon? Igwa po ba kitang mga nataram, nagibo laban sa satuyang mga kapamilya, na sagkod ngunyan daita na ihahagad nin tawad? Salamat sa Diyos dahil sa pamilya kita nakakanood, inot kan pagpapatawad. Pasalamat po ako dahil yaon ang mga magurang ko.
Yaon si mama saka si papa. Nagbiyahe po yan, haling Nabwa, Camarines Sur, nin agang amay, mantang mauran-uran. Aram po nindo, sa bilog kong pagkapadi, ang pinakainot na nagkumpisal sa sakuya, sindang mag-agum. The very first confessions that I heard as a priest are from my parents on the day of my Thanksgiving Mass, bago magpuunan misa. Sa harong, tinukduan po kami na magpatawad. Sa harong, tinukduan kami maging pasensyoso, magmasinabot. Kaya aram po nindo ang pagpapadi, napuon po yan sa mga harong na marhay ang pagtubod. Sa harong kung sain, pinupunan kan mag-agum, natataong maglingkod sa kada saro. The priesthood begins in homes where the Catholic faith has been deeply rooted. Magayon na ihapot sa sadiri, igwa bang dapat pakarhayon sa samuyang pamilya, tanganing magdatong ang kagurangnan. In our friendships, are there words na dapat sinabi, pero dai sinabi? Sa satuyang mga trabaho, igwa bang mga bad habits na kaipuhan ng bayaan? Digdi sa satuyang parokya, igwa po ba digding mga pagkabaranga na dapat ng bayaan? Dahil ang kahadian kan Diyos minadatong pag binubulong ta ang mga bagay na ini. Sa paglaog ko po sa ika-4 na taon bilang padi, mas nagiging konkreto asin personal ining pangapudan ni San Juan Bautista. Sa kadakulan po kan nanodan ko sa pagkapadi, ang sarong leksyon na naglalataw sa kuya ngunya na aldaw, iyo po ini, na sa kaluyahan kan tao, nagtatrabaho ang Diyos. In our weakness, God works. May mga aldaw po na mapagal ang pagpadi. Kung aram lang po nindo, kung pirang aldaw na kaipuhan magmisa digdi, pero kaipuhan guyudon ang sadiri na magbuhat, magmisa, magsermon, dawa, maluya ang pagmati, mabuhat ka. May mga aldaw na ang puso, sagad na sa pagkaunat, mayo nang isasagad. May mga aldaw po na masakiton magpangadji, asin yaon ang kagabatan na naiisip mong, padi ka kaipuhan magpangadji. Padi ka kaipuhan pirmi kang mabuot. Padi ka pirmi ka dapat masinabot. Pero maluya po ang padi, tatawo man siya. Alagad tinutukdo kan realidad na ini, na sa kaluyahan, nagtatrabaho po ang mahal na Diyos. Dahil minsan sa mga oras pong ini, malinaw na namamatian ang mahal na Diyos na naghihiro. Pirang beses na po na nagtindog ako sa pulpito na di ako preparado dahil di ko po namamatian na muya kong magmisa. But whenever I drag myself to the Mass at the Lord's altar to offer the holy sacrifice with you, pirmi pong matapos ang misa, mabalik ako sa kwarto, masabi, bako ako ito, bako ko itong kusog, bako ko itong tataramon, day ko alam kung sa inhali ang mga tinaram ko kasubago. The Lord sustains His priests. The Lord speaks and works through His priests. Kaya dawa, habo ta sa sarong particular na padi, sa kung ano man nakadahilanan, dawa may mga padi na naiirita kita, o pading habo tang dangugon, o pading daita na aapresyar. Rest assured that the Lord works in every priest. Sa kaluyahan, nagtatrabaho ang mahal na Diyos. Sa pagbakli, inaapudan kita kan mahal na Diyos na magbalik sa iya. Kaya mantang naglalaog po kita sa katahawan kaining Adbyento, lugod, tabangan taan sa tuyang mga sadiri, na hinguwahon na malinigan ang aagihan kan kagurangnan. Ining pagsulsul, ining pagpatawad kan kapwa, ining pagbaya sa mga kasalan, ining pagbaya sa mga habits na dain na nakakatabang sa satuya. Lugod hinguwahon tapo sa tahaw kaining Adbyento. Dahil ang paluway-luway tapong pag-abante, sasabaton kan mahal na Diyos.
kung napapagal na pong mamuot, kung napapagal ng magpatawad, kung napapagal maglingkod, pakiguyod po ang sadiri. The Lord will sustain you. The Lord will fill what is lacking. Just show up. Just be there. Ang mahal na Diyos, ang matapos kan sa imong pinunan. Lugod magin makahulugan ining ikaduwang simana kan sa tuyang Adbyento. Tindog po kita, simbagunta ang tataramon kan Diyos, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dain nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, tutong Diyos nagikan sa tutong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kiberhin Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagod sa kagadanan, asin ilunubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin siminakat sa langit, nagtutukaw sa tuukan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, gikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Dahil tanadangog tapo ang mensahe ni San Juan Bautista sa Ebanghelyo na inaapod kitang magbago kan sa tong buhay, mamigbi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing ang simbahan siring ki Juan Bautista, magdanay sa liwanag sa paglantad kan karatan, asin tingog sa pag-apod kan mga parakasala, sa pagsulsul asin pagbagong buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing iwaras sa to ang grasya na masabutan niya to, na daitan ng gad maaako si Kristo sa satong puso, kung daitang na midbidon ang satong mga kasalan, asin ang pangangaiponin kaligtasan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing sa pagrumdum niya to na ang pagbagong buhay, nagpupuon sa pagkauroyon, hagadon ta ang espiritu nin pakipag-ulian, urog na sa mga kapwa na satong nakulugan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing an mga naghihilang, an mga dukha, asin mga yaon sa laylayan kan sosyudad, makamati kan pagkamuot, pag-anduyog, asin pagranga kan sa indang mga kanatad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing an mga gadan mag-ugma sa presensya kan Diyos, sa kahadian na sa iyang inandam para sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigbi. Today is the first Sunday within the month of December. Asin ang Domingo pong ini is World Day of Prayer for persons with disabilities. Ipamigbi ta po ang sa tuyang mga tugang na PWD, nalugod midbidan ninda ang mahal na Diyos, na iyo ang nagtatao sa tuya nin kusog, asin nagtatao sa indanin kahulugan sa buhay, mamigbi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. This Sunday is also called National AIDS Sunday.
Ipamibitaan sa tuyang mga tugang na nagtitios dahil kanhilang na AIDS. Ipamibita man an sa tuyang nasyon na naglalangkaw an mga kaso nin AIDS. Asin urog sa gabos, ipamibita na kita gabos, atamanon an sa tuyang hawak, atamanon an sa tuyang sexualidad, nagamiton an biyaya nin sexualidad sa tama, sa karahayan, sa kabinian, mamibi kita. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Asin panghuri, pakisabay po sa indong mga pamibi, an mga tugang kong padi, urog na sin the Father J. Gargaseran, asin Father Albino Barquilla, sa kuyang mga kasabay sa pagkapadi, asin gabos na padi sa bilog na kinaban, nalugod sustineron sinda, kami kan mahal na Diyos. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan na Diyos, warasan na an sa mong pag-andam ngunyan na adbyento, magdarasamo sa maninigong pagselebrar, kan pagkanitawo kan sa imong aki, si Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sakuyang sakripisyo, asinan sa indong aroaldaw na pagsakripisyo. Akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, papagkanigo sa imo an mga pamibi, asin atang nin sa mong kapakumbabaan, asin kun sa in mayong maninigo, an anuman natabang kan gibong marhay, an tabayan mo man kami kan tabang nin sa imong kapatawadan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa inot na pagdatong sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya an katungdan kandaan na patakaran. Asin binuksan niya para sa mo, andalan nin kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing, sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling niyang gayo an nahaman niyang gibo, makamtan mi an panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya sa kaibahan kan mga anghel asin mga santo, sarabay kaming nagaawit kan sa imong kamahalan. Vere sanctus es Domine, fons omni sanctitatis, ec ergo dona quesumus spiritus tui rore sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi, cui cum passioni voluntarie traderetur, accepit panem et gratias agens, fregit, deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum quod pro vobis tradetur. Similimodo, postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum gratias agens, dedit discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multus effundetur in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem. Mysterium Fidei. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo.
girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asinan gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora del Carmen, ina nin mga padi. Kaiba ni San Jose, modelo nin kabinian. Kaiba ang gabos na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, si San Felipe Neri, San Ignacio de Loyola, San Luis de Montfort, Santa Teresita del Niño Jesus, asinan gabus na santos na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan sa tong kagurangnan. Ama niya na yaon sa langit, Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Hesukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatunino asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang magturugang na nagpapatinawad-tawadan, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Jesucristo, ang lalawgon kan pagkaherak kan Dios. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa hubiliyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayonin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na baglaom, sa kahadian mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, na pagkatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubiliyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, an kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos. Sa imo, samuyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po kita. Mamibi kita. Kagurangnan, nagngangayo-ngayo kami, nakikimaherak sa imo kaming nabasog kan kakanon na banal. Tanganing sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini, tukduan mo lugod kaming madunong na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit nun. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi para sa mga announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Pro Seminaryo asin Vocation Apostolate, National Vocation Commission. Anati po niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 39,988 pesos and 65 centavos. Ang nambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,326 and 15 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 10,909 pesos and 15 centavos. Sa Lunes, Disyembre 8, iyo po ang solemnidad nin Immaculada Concepcion. Ang schedule po nin Santa Misa, iyo po ang minasunod. 6:45 a.m., 12 noon, asin 5:30 p.m. Siring man, iniimbitahan po kamo na mag-attender nin Advent Recollection sa Disyembre 12 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang satong Recollection Master, iyo po si Reverend Father Neil Jose Aranas. Inimbitaran po kamo na maging party kan Angel Tree Program. Ini po sarong Holiday Assistance Program na anlaom iyo po ang makatabang sa mga beneficiaryo sa paagi nin pagtao sa mga nangangaipo. Ang beneficiaryo sa sabing programa, iyo po ang sanggatos na PWD sa paagi kan koordinasyon kan CSWD na hali sa iba-ibang barangay na sakop din Legazpi. Ang donor kaining programa mapili sa mga nakasabit sa Angel Tree kung anong wish o regalo ang gusto nindang itao. Ang donor matao po nin informasyon sa opisina kung si Isay ang napili ninda na tatawan nin regalo. Ang deadline sa pagtao nin regalo sa Disyembre 14, asin ang pag-distribute nin regalo gigibuhon sa Disyembre 20 sa LCC Activity Center sa oras na alas 9 nin pagkaaga, sagkod alas 12. Para sa iba pang informasyon, magdulok na lang po sa opisina. Mapuon na po ang Misa de Aguinaldo sa Disyembre 15, sagkod po ini sa Disyembre 23 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, mapuon man po sa Disyembre 16, sagkod 24, sa oras na alas 4 sa pagkaaga. Dain na pong misa sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga.
Sa maot po maging aginaldo mas sponsor, magdulok na lang po sa opisina kan sa tong parokya. Asin igwa man po nin fundraising activity an sa tuyang parokya na may timang Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Para sa ibang informasyon, manungod sa nasabing aktibidad, magdulok na lang po sa opisina. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging simana. Sarong Anonymous 1,000, Anonymous 900, 500, 400, asin tulong Anonymous 200. Siringman sa Logroño and Batalier Family 2,000, and Sarong Devotee 400. Andanay man pong pagpasalamat sa indo gabos sa presensya nindo. Salamat po sa pagpasimbahan, dawa mauran. Mag-ingat po kamo pauli. Salamat man sa mga naglingkod sa satuyang altar, ang satuyang altar servers, lectors, commentator, pati po ang satong nagpakomunyon, pati ang koro, ang satong live stream team. Uliton ko po ang nagkapirang anunsyo tanganing daimalingawan ng mga petsa. Sa aga po, petsa 8 kan Disyembre is a holy day of obligation dahil ang Immaculada Concepcion saro sa mga halagang katukduan kan simbahan, a dogma. Kaya kaipuhan pong magsirimba sa aga, pakiremind po an sa indong mga kapamilya, asin mga amigo. Kung digdi po masimba sa St. Jude, tuluan misa, 6:45, 12:15, and 5:30. Dangan sa petsa 12 po, igwa po kitang recollection. Mangyayari iyan after the 5:30 p.m. Mass. Sa December 13 man, igwa pong libreng concert digdi sa parokya ang satuyang amigong koral, ang Bicol Voices Choral. That is also after the 6 p.m. anticipated Mass. Imbitado po ang gabos. Dangan panghuri, salamat po sa suporta nindo digdi sa satuyang Angel Tree program na pinapamayuhan kan Daughters of St. Jude asin Filipino-Chinese Catholic Youth. Kan Webes pa lang po inipig-launch, kan Webes, pano pa po ininintags. Sunday pa lang po, inubos nyo na. Salamat po. Nag-iisip-isip po kami na Father Neil saka Father Tonton Kasubanggi na baka pwede man, kaya ta siguro po magkaigwanin second batch. Ipaliwanag ko po kung anong igwadigdi para sa karahayan kan gabos. Nagpili po kita sa tabang kan CSWD minsang gatos na persons with disabilities. Each one of them had a tag, dangan sinurat nila ang sa indang wish. Iyo po ang nakasabit digdi, pwede po kamong magpili, dangan kamo po ang mabakal, ma-provide kan sa indang wish. Ibabalik po digdi on or before December 14, kami po ang mapatos kan mga regalo. Dadagdagan mi pala ang papatoson. So pagpatos po kayan, ipapanao po yan, i-distribute sa December 20. Pwede pa po kamong magkuha dyan. Sa ruining paagi, tanganing makatabang kita sa tuyang kapwa. Urug na niya na Domingo is PWD Sunday. Sa ngaran po kan Daughters of St. Jude as in Filipino-Chinese Catholic Youth, salamat po sa suporta po nindo sa satuyang programang ini. Tindog na po kita. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Ambrosio de Milan, patron kan sa mong ordinasyon, bindisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Tapos na an misa, lakaw, pasiring sa Dios. Salamat sa Diyos.